أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ибн Мажагьица бицараб хӀадисалда Абу СагӀид Худриясдасан, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «سيأتيكم أقوام يطلبون العلم». Нужехъе хадур рачӀине руго чагӀи, гӀелму тӀалаб гьабун. «فإذا رأيتموهم فقولوا لهم: مرحبا، مرحبا». Нужеда гьел рихьараб заманалъ нужеца гьезда абе: «МархӀаба, мархӀаба, лъикӀ щварал», – абун. «واقنوهم», нужеца гьезда гӀелмуги малъе. Диналъул вацал, хириял бусурбаби, жакъа нилъер рузманалда хасаб берцинлъи буго, хасаб мажгиталдаги берцинлъи буго, щайгурелъул нилъехъе рогьанир каникулги нахъа тун, нилъехъе щун руго школалъул цӀалдохъабиги мадрасаялъул мутагӀалимзабиги. Гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, васиятги тӀубан, нилъецаги гьезда абулеб буго: «МархӀаба, мутагӀалимзаби, мархӀаба, школалъул цӀалдохъаби». Ва гьелдаго цадахъ баркулеб буго тӀаде щвараб цӀияб цӀалул сон. Аллагьас баракат лъеги гьеб цӀалул соналда, Аллагьас баракат лъеги нужеца тӀалаб гьабулеб гӀелмуялда, тавфикъ кьеги Аллагьас, гьунар кьеги Аллагьас, пагьму кьеги Аллагьас гьеб гӀелму тӀалаб гьабизе. Гьединго Аллагьас икъбал кьеги, къуват, бищунго сабру кьеги гьел мутагӀалимзабазул, гьел цӀалдохъабазул мугӀалимзабазеги гьезда гӀелму малъизе. Хириял диналъул вацал, гӀелму тӀалаб гьаби тӀокӀаб, тӀадегӀанаб хирияб жо букӀин лъала киназдаго. Амма гьелда къокълъуларо. Бокьарас хирияб жо букӀиналъ тӀалаб гьабулеб, бокьарас тӀалаб гьабичӀого толеб жо гуро гӀелму. ГӀелму тӀалаб гьаби буго фаризаяб тӀадаб жо. ГӀелму тӀалаб гьаби буго тӀадаб жо. ГӀелму, гьелъул хиралъи лъан букӀине, гьелъул хиралъи бичӀчӀун букӀине. Имам АхӀмадил, рахӀимагьуллагь, руго гьадинал рагӀаби: «الناس أحوج إلى العلم منهم إلى الطعام والشراب». ГӀадамал цӀикӀкӀун хӀажатал руго гӀелмуялде, гьез кваналеб тӀагӀамалдасаги гьекъолеб лъималдасаги. «لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين». Щайгурелъул, гьекъолеб, кваналеб жо, гьелде гӀадан хӀажалъулила къойда жаниб цо-кӀиго нухалъ. «والعلم يحتاج إليه في كل وقت». Амма гӀелму, лъай, гьелде инсан хӀажалъула щинаб гӀужилъ, щинаб лахӀзаталъ. Элъ нилъер гӀелмуялъ, нилъер диналъ кӀудияблъун бугеб кӀвар, сундасаго цӀикӀкӀун кӀвар кьун буго гьеб гӀелмуялъе. Къуръан боцанани, Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, тӀоцебе гьаб ракьалда рещтӀараб Къуръаналъул аят букӀана: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق». Дуца цӀале, МухӀаммад, гьаб кинабго махлукъат жинца бижарав Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьун цӀале абун, гьеб букӀана тӀоцебе рещтӀараб Къуръаналъул аят. Элъ нилъер умматалда, нилъер бусурбаби гурел чагӀаз гьаб умматалда абула уммату гӀилмин, уммату икъра, гӀелмуялъул уммат, цӀалиялъул уммат абун гьелда, гьедин абун нилъер умматалде хутӀараз. Рехсараблъун бугеб Къуръаналъул аяталъе тафсир гьабун, Ибну Касирица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго гьадинаб жо: «فأول شيء نزل من القرآن هذه الآية الكريمة المباركة». ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъул тӀоцебе гьаб ракьалде рещтӀарал аятал, гьале гьал хириял, гьал баракатал аятал рукӀанила, цӀале абураб аят. Ва тӀоцебе Аллагьас жиндир лагъзадерие рахӀматлъун кьураб тӀоцебесеб рахӀматги гьеб Къуръаналда, нуж цӀалде, нужеца гӀелму тӀалаб гьабе абураб гьеб аят букӀанила. Ва тӀоцебе Аллагьас нигӀматлъун гьеб Къуръаналъулъ рещтӀараб аятги, гьебги нахъеги гъобго нуж цӀалде абураб аят букӀанила. Гьеб нигӀмат буго гӀелму хӀакъикъаталда. Нилъеда цӀакъ лъала, лъицаниги бицине кколаро. ГӀелму лъай кодосев чи киданиги гӀадада хвечӀо. ГӀелму лъай кодосев чи киданиги хӀалтӀи гьечӀого хутӀичӀо. Жакъа нилъ зигардулел руго, образование бугила, цин диплом бугила кодо, образование гуро, диплом бугила, кагъат бугила, цӀализе бакӀ щолел гьечӀила абун. Нужеца балагье, лъай бугев чи хӀалтӀизе бакӀ щвечӀеб бакӀ бугищали. Гьеб гьечӀо гьедин. Руго гъол дипломал гӀарцухъги росарал, руго гъол дипломал ришваталги кьурал, гъодинал чагӀи руго, хӀалтӀи лъицаниги гъол цӀехолел гьечӀо, гъол тӀалаб гьабулел гьечӀо. Лъай кодоб бугев чи гӀадамазда кодов щвезе толев гьечӀо жакъа кивниги, кинаб рахъ хал гьабунаниги, кинаб махщел хал гьабунаниги. Гьелъ гьеб гӀелму букӀин чиясе талихӀ буго гьаниб дуниялдаги доба ахираталдаги. ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, руго гьадинал рагӀаби. Цо-цо тӀахьазухъан буго гьел имам ШафигӀиясул, радияллагьу гӀангьу, рагӀаби ругин абунги. «من أراد أن يكرمه الله سبحانه وتعالى في الدنيا فعليه بالعلم». Щив чи ватананиги жив ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъо, гьаб ракьалда кӀодо гьавизе къваригӀарав, щив чи ватананиги гьаб дуниялалъул рокъо жинда талихӀ батизе къваригӀарав, гьев чияс тӀадчӀей гьабе гӀелму тӀалаб гьабиялда. ЦӀалде абила гьев чи. Хадуб абулеб ГӀали асхӀабас: «ومن أراد أن يكرمه الله سبحانه وتعالى في الآخرة». Доб абадияб ахираталда жив Аллагьас кӀодо гьавизе вокьарав, жинда талихӀ батизе бокьарав чияс, «فعليه بالعلم», гьев чиясги тӀадчӀей гьабе гӀелму тӀалаб гьабиялда, лъай тӀалаб гьабиялда. Хадубги хъвалеб буго ас: «ومن أراد أن يكرمه الله بهما», гьаниб дуниялалдаги, дова ахираталдаги Аллагьас кӀодо гьавизе вокьарав, гьаниб дуниялалдаги, доба ахираталдаги жинда талихӀ батизе бокьарав чияс, «فعليه بالعلم», гьев чиясги тӀадчӀей гьабе гӀелмуялда. Гьеле гьединаб жо буго гӀелму. ГӀелму букӀвев чи гӀадада холаро кивниги. Амма гӀелму гьечӀел чагӀиги, гӀелму гьечӀеб умматги, гьезги кӀудияб зарал гьабуна халкъалъе. КӀудияб зарал гьабуна гьез халкъалъе. ГӀемер рикӀкӀад инзе кколаро. Нилъерго Дагъистанда хал гьабе. Цо-цониги росу бугищ батуларо тухтурасул гӀайибалъ, тухтурасул гьечӀеб лъаялъ жив инвалидлъун коляскалда ккечӀев. Яги хварав, гьев хварасул хӀукму нилъеда лъаларо, щайгурелъул балъго жо буго хвел. Амма чанги-чанги мисалал руго гьеб тухтурасул гӀайибалъ, лъай гьечӀолъиялъ жал хӀакъикъаталдаги жал ккарал коляскалде гӀумруялда хутӀарал инвалидаллъун. Гьелда тӀадеги аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ومن تطبب ولم يعلم منه طب فهو ضامن». Жинца тухтурлъи гьабурав чи, тухтурлъи гьабизеги жинда лъаларого, тухтурлъиялъул лъайги жиндилъ гьечӀого ва жиндасан лъие щиб къварилъи ккананиги, инвалидлъун лъугьарав ватананиги, кигӀан гьитӀинаб къварилъи ккун батананиги, хварав ватананиги, «فهو ضامن», гьев тухтурас гьев чи вецӀизе вуго къиямасеб къоялъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца гьаб тухтурасул мисал бачиялъе гӀоло, хас гьабун гьезде буго хитӀаб гуро гьаб, сундулъго буго гьеб гьедин. Чан гьечӀеб мисал, анцӀ-анцӀ, нус-нус батичӀунани. Инженерасул, архитекторасул биччараб гъалатӀалъ рукъзал тӀатӀад ккарал, чанги-чанги чи чӀварал, гӀелму гьечӀогоха, лъай гьечӀого. ГӀелму гьечӀеб кинабгӀаги народ абунаниха бичӀчӀулеб мацӀалъ гӀурусалъ, уммат, гьеб халат бахъичӀо. Нилъеца цереги гӀемер мисал рачана дол монголазул, кӀудияб империя, къуватаб империя, жодор гӀадинаб жеги дуниялда букӀинчӀел. Нужеда лъарищ гьеб кигӀан заманалъ халат бахъаралали? Османская империя букӀана 600 соналъ гӀага-шагарго. Доздасан къуватаб букӀана гьаб Монголия, гьазул империя. Аз бачӀо 90 сонги. Щай гӀилла? Ну, родеби букӀана къуват, букӀана гӀаскар, букӀана ярагъ, амма гьал чагӀи рукӀана гӀелму гьечӀел чагӀи. Гьал чагӀи рукӀана гӀелмуялъул адаб-хӀурмат лъаларел чагӀи. Эз бахъанщинаб бакӀги эз гӀемер бакӀ бахъана дуниялалда тӀад. 24 миллион дун мекъса вачӀунеб квадратный метр буго эз бахъун дуниялалда тӀад, гьедигӀанги гьезгӀан цӀикӀкӀунеб лъицаниги бахъунги букӀинчӀо ракь. Щванщинаб бакӀихъ гьез кодобе щвараб гӀелму, мисалалъе, нилъер диналъул, исламалъул букӀинарищ гӀелму, христианазул букӀинарищ гӀелму, жодор-жодор чагӀазул букӀинарищ гӀелму, эз кодобе щвараб тӀехь кинабго бухӀулеб букӀана. ГьедигӀанги гьеб гӀелмуялъул адаб-хӀурмат лъаларел, гӀелмуялъул пиш-бакъ лъаларел чагӀи рукӀана гьел, бичӀчӀи гьечӀел чагӀи. ГьечӀолъиялъ 90 сон бачӀо гьезул империялъ, гьеб къуватаб империялъ. Гьелъ гьеб гӀелму кутакалда къуватаб жо буго. Гьанже нилъеца Къуръаналъул аяталги рачиндал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалги бициндал, гьеб гӀелмуялъул хириялъиялъул хӀакъалъулъ, чанги-чанги чиясулъ рекӀелъ бижулеб батула суал, гьав имамас бицунеб жо гӀелмуялъул хиралъи абун гьеб батилин диналъул гӀелму абун. Диналъул вацал, цин гьеб суалалъе жаваб кьелелде, гьеб суалалъул бициналде, нилъер суалго лъей, нилъеца цо цӀар лъазелъун абунаниги, диналъул гӀелму, религиозное образование абун, яги дуниялалъул гӀелму, светское образование абун цӀар лъезе абунаниги, жибго гьеб гӀелму кӀиде бикьи гьебго мекъса буго нилъер. Нилъер диналъ гьеб жо бикьуларо. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бикьичӀо. Аварагас бикьана гӀелму кӀиго батӀиялде. Кинаб гӀелму? МунфагӀат бугеб гӀелму, мунфагӀат гьечӀеб гӀелму. Гьеле гьелде бикьулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъоб гӀелму жакъад къоялъ светское образование абун цояз бикьун, цинги гъоб цо дагьаб на второй план толеб буго, гъоб рокъосан диналъул бичӀчӀи бугел хъизан-рукъ бугонани, гъоз диналъул лъайги тӀалаб гьабун, эб светское образование эдегӀанго цӀакъ къваригӀунаро гьеб. Добехун лъолеб буго. Эдинго гӀаксалда, диналъул бичӀчӀи гьечӀеб хъизан-рукъ бугонани, цо цӀикӀкӀун дуниялдехун гьетӀарал. Эдинго эзги, цин тӀоцебе гьаб школалъул цӀали гьабе дуца, хадуб бегьула диналъул муго регӀанани гьабизе, гьедин толеб буго, жакъасеб школабазда гӀемерисеб бакӀазда гьеб унти бугезеги буго. Киназулго гуро. Доб атеизмалъул дарсал щварал мугӀалимзабазул. Гьеб жо бикьи мекъса буго нилъер. ГӀелму букӀунаро цинги къваригӀарабги къваригӀичӀебги. ГӀелму букӀуна мунфагӀат бугебги мунфагӀат гьечӀебги. Гьедин битӀун букӀуна гьеб бикьизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин бикьана гьеб. Ва жакъад нилъеца кин бегьулеб, масалалъе, светский чагӀазха, гӀемер-гӀемерал хасго атеистаз гьаб диналъул гӀелму цо даб-дубгӀан къазабула. Жакъад наукаялъ, дир рагӀаби гуро гьел, наукаялъ доказать гьабун буго, наукаялъ чӀезабун буго. Гьаб Къуръаналъул, 80 процент Къуръаналъул доказатьги гьабун гъоз абулеб буго битӀараб бугин абун, Къуръанда бугеб жо. ХутӀараб 20 процент кибеха араб? ХутӀараб 20 процент гьаз абулеб буго, я битӀараб бугин, я мекъаб бугин абулеб гьечӀо гьаз. Гьаз абулеб буго, гьеб 20 процент, нускоялъул 20 процент битӀарабги тӀекъабги къимат кьезе кканани, гьаб наука хадуб гъун гьечӀила илда. Гьаб наука жеги элда ирга щун гьечӀила. Хадубехун щвезе батилила эб. Рес буго къиямасеб къо чӀезегӀан щвечӀого букӀине, щайгурелъул Аллагьасул калам нилъер каламалда релълъараб букӀунаро. Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер аварагасда малъараб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб инсанасул каламалда релълъараб букӀунаро. Жакъа Къуръаналъ инсан гӀажиз гьавулев вуго. Гьелцинги гьаб диналъ жаниб гӀелму гьечӀин аби гьебги мекъсаб буго. Гьелдаго цадахъ цинги диналъул чагӀазги гьаб светское образование къваригӀунаро абураб жоги, гьебги мекъсаб буго. Бищун дагьабниги, жакъа диналъул Диналъул лъай кодосев чияс гьаб жакъа нилъер заманги хал гьабун, жиндихъ бугеб дин гьагъал светский чагӀазухъе щвезабизе кканани, дуца гъозда Къуръан-хӀадис гӀараб мацӀищ бицунеб? Элъ гьаб гӀелму батӀа гьабуге. ГӀелму гӀелму букӀуна. ГӀелмуялъул зарал букӀунаро кигӀан щвананиги, кигӀан лъананиги, тушманасулгицин гӀелму лъазабе абула нилъеда. Элъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьарулеб букӀараб жо буго. Ибн Мажайица бицараб хӀадисалда, рогьалил как бан хадусал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулаанила: «Аллагьумма инни асъалука гӀилман нафигӀан ва ризкъан тӀайибан ва гӀамалан мутакъаббала». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дуда гьарула мунфагӀат бугеб гӀелму, дица дуда гьарула бацӀцӀадаб хӀалалаб ризкъи, дица дуда гьарула къабулаб гӀамал. Гьедин гьарулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас рогьалил как бан хадуб абулаанила, гьарулаанила гьадинаб дугӀа: «Аллагьумма инни агӀузу бика минал гӀажзи вал касали вал жубни вал бухли». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни гьарула гӀажизлъиялдасан, цо гьабулеб ишалъулъ гӀажизлъиялдасан цӀуни гьарула дуда, БетӀергьан. Дица дуда цӀуни гьарула кӀвахӀаллъиялдаса, дица дуда цӀуни гьарула цӀулъиялдаса, дица дуда цӀуни гьарула бахиллъиялдаса. Халатаб дугӀа буго гьаб. Гьединго аварагас гьарулаанила: «Аллагьумма инни агӀузу бика мин гӀилмин ла янфагӀу». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дудалъун цӀуни гьарула мунфагӀат гьечӀеб гӀелмуялдаса. «Ва мин къалбин ла яхшагӀу». Аллагьасе хӀерулареб ракӀалдаса, «ва мин нафсин ла ташбагӀу», гӀорцӀулареб черхалдаса, нафсалдасанги цӀуни гьарула, БетӀергьан, «ва мин дагӀватин ла юстажабу лагьа». Гьединго жиндие жаваб гьабулареб дугӀаясанги цӀуни гьарула абун гьедин абулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рогьалил как бан хадусала. Цо нахъеги гьаб светское образование къваригӀунаро абураб цо дие бокьулареб, дунго гӀадинал имамазулъги цо-цо гьадинаб пикраби ратулел руго. Дун гьел тӀад рекъечӀо киданиги, рекъезеги гьечӀо. Щайгурелъул, нилъ цӀех-рех гьабун хадурлъугьун балагьараб мехалъ, нилъедасан цӀакъ цӀикӀкӀун гӀелмуги букӀарал, нилъедаса цӀакъ цӀикӀкӀун гьаб динги бичӀчӀарал чагӀазул рагӀабазухъ гӀенекке нуж. Квешалщинал жалги тӀолго жалго те, школалъул цӀалиги цӀакъго лъикӀ гьабе, лъабил къиматалда разилъун чӀоге, лъица малъаниги малъараб гьабе, дудаса кӀудазул адабги гьабе. Гьал руго рагӀаби Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад Афандиясул, къуддиса сирругьу. Гьесда нилъедаса гӀемер цӀакъ лъикӀ бичӀчӀун букӀана гьаб дин, бичӀчӀун букӀана гьаб гӀелму. Гьелъ, диналъул вацал, диги хадубги абизе бокьилаан. Бищун дагьабниги минимум гӀаги лъай гьечӀого, я гьал, я цоял, кӀиялъулго лъай гьечӀого рукӀине бегьуларо. Бусурбанчи абун цӀарги буго, бусурбанчи абун гӀадамазда гьоркьов вугезеги вуго. Амма бусурбанчияс гьаризе кколел исламалъул тӀалабал рукнаби, цинги бичӀчӀиги гьечӀого, жив хвезе вугев, къиямасеб къо тӀадеги вахъинавизе вугев бусурбанчи жиндилъ букӀанищин кигӀан кӀудияб гӀелмуги лъайги, букӀанищин батӀи-батӀиял цӀаралги. Жив гьаниб дуниялалъул рокъов цо 70-70 соналъ вукӀинеха талихӀав, абадияб рокъов жив талихӀ къана гури чиясул. Гьанже гӀенекке аварагас абулеб букӀараб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Аллагьасе бокьараб мехалъила цо пуланав жиндир лагъасе лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьолила. Диналъулъ бичӀчӀи кьолила гьесие. Значит, духъ буго светское образование, духъ буго кӀуди-кӀудияб лъайги цӀаралги щун руго дуе. Цинги гьеб цӀарги, цинги гьеб дулъ бугеб лъайги, элъиеги хӀакъикъаталда бетӀер къулизе рекъола киназго. Щайгурелъул гьадинго щвараб жо букӀунаро гъосие гъоб. Ну, диналъул вац, дуда лъазе кколаха, мун вуго бусурбанчи. Мун хвезе вуго. ТӀаде вахъинавизе вуго. Дулъ диналъул ургъелго батичӀонани, дуца бищун кӀудияб исламалъул рукнулъун бугеб как жегиги балеги батичӀонани, значит, дов аварагас абуралда гьоркьове кканаха мун. Аллагьасе бокьараб мехалъ цо чиясе лъикӀлъи гьабизе диналъул бичӀчӀи кьолила гьесие. Какго баларев мун, диналъул понятиего гьечӀев мун, гьеб мехалъ кинаб лъикӀав чилъун мун вукӀунев? Ил ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, гьасул руго гьадинал рагӀаби: «Валлагьи, ла яблугъу ахӀадугьум бидуньягьу», Аллагьас гьагилаха гьев, гьаб дуниялалъул лъай бугел чагӀилла, гьеб дуниялалъул лъаялъ жал щолила гьеб даражаялде, «аннагьу юкъаллибу диргьама гӀала зуфригьи», гьев чияс, доб мехалъ рукӀарал диргьамал абун меседил гӀарцул монетаби рукӀана доб мехалъ, батӀи-батӀияб цӀаялъулха, цо цӀай гьечӀел. Гьанже гъоб кодобги ккун гьадин сверседизе гьабун килщазда гьоркьоб, «фаюхбирука бивазнигьи», гьев чияс дуда бицунила гьелъул цӀайи кигӀан бугебали, ай, гъолъул магӀнаха гьедигӀанги хадургъун вукӀунила, гьедигӀанги гьезул цӀикӀкӀун букӀунила гӀелму, гьаб дуниялалъул гӀелму. «Ва ма юхӀсину ан юсаллия». Амма как базе лъалеб букӀунарила. Гьединлъидал, диналъул вацал, хириял бусурбаби, гьабги тӀалаб гьабе гӀелму, цинги диналъул чагӀазги тӀалаб гьабе гьаб светский гӀелму, щвараб гӀелму лъай тӀалаб гьабе. Ва нилъеца гьарила, гьаризе рекъараб буго аварагас гьарулеб букӀараб дугӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Аллагь, БетӀергьан, нижее кье мунфагӀат бугеб гӀелму, мунфагӀат гьечӀеб гӀелму рикӀкӀадги гьабе», – абун. Тавфикъ кьеги Аллагьас бицаралда лъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.